o le upuna o mai e le atua ia te au. Fa mai le atua i le tatou e kalesia o le wo o le si levo fou le o iai tatou. O te taitonu a iai a te tatou se nau e le I maua I isi tausanga e tea. O le nau lea maua tua mana o mea lava le atua I o tatou o langa. Maua matua mana o mea, there's a real hunger. There's a real hunger in this house. And fa mai le upo le atua mo le tatou ainga nei tai au, o tatou ainga o lo o mana o tatou ainga lau tele. O lo o mana o mia le Yesu le iei ate I tatou. Fa mai le upo le atua, o le suinga le la iei tatou e kalesia, wa tuu le mea lea o le au mai le upu ma e nofo ma le upu. Fa mai le upo le atua o tatou, o le la olo e ave I tatou a inga lau tele. Fa mai le atua e fa ngā hina o e mao. A tatou o nei tatou a inga lau tele. Fa mai le atua, tuu mea tuai. Fa mai le atua iai mea na fai e tatou mātua ma mātua. Isa se. E le ana tongu ma le upo o le atua. Fa mai la le upo o le atua mo tatou a inga. Fai se mea fou. Fai se mea fou I tatou a inga lau tele. Fa au ngā le upu nau o tatou I lau fatu. Ia fa peo na e latu, e lenga le launga o Yesu. Awa e latu wa sui o fo linga, wa sui o wa mio tatou. O foi le te fai au. Tatou wa mio me umalava. Because fa mai le atua, o le level le lau o I tatou, it's very holy. Very paia. So ele toi fata alo tatou mea le atua. Ele fata alo fo I tatou fo ngale ia tatou fa maoni. Fa maoni le upo le atua le wa au mai ate I tatou. Fa pea fo I ona tatou o atu I tatou a inga lau tele. Ia fa pea ona sui se fainga. Sui le fainga le la fai ai. Ia fa pea ona au mai le mamalu o le atua I o tatou a inga. Sui a inga, sui e kalesia, sui nuu. Sui le larulangi, sui uma me uma. Ai sea, because ongo le atua. Le whaatasi ma tātou. Amen? Tu so le upunga perfeta lenga o mai le atua. O te langona foi fa mai le atua, e iei nisi o tātou. Au mai se ava noa whapea le la fai mai le ainga fai se swafa matai. Fa mai le atua, au le tauwhi. Fa mai wha o ngā le ava noa. E te alua I te tailo a inga. Wha ngā le ava noa, au te mawhau whapea, se ngā whalavlave, me ngā leo whamai le tua whai se mea fau. A e le tū, I le tū le wa au mai a oe, e le mwhainga e tautala, mantua tatuanga no a le iaile, e sao au pese au. Wha sao mai a wa au whanga o New Zealand. A le iai a te tato le tofi, pe e le fia whaalongo sesi, amen? A iei a tatou le tofi, whamai le tu, au le te. Au le te, a ia e whaonga le tofi, whaonga ma le loto matau I le atua. Ia awa nei tautala o e maa u se mea e le tau na tatou tautala a ia tautala tonu tatou I le upu o le atua, ma ia tatou a matau na wha tonu tatou a inga. Because o le mea le walo e tatou a inga, whamai le atua, o le sau pele upu. Whamai le atua, walo se le fausia o tatou a inga. Wa fausia e mea se ma mea e le o yeila na upu. Ai whamai le atua, wa tatau ia te I tatou, o na tatou tū lai. Wha o ngā le tofi, a le iei foi so tofi luma leilo tofi tua. Whamai le atua pete I luma pete tua, wha o ngā lo avanoa. I lou a inga, e te au mai le anganga pa ia, te tonu lou a inga, e te au mai le upo le atua, o oe na ia te oe, le mea lofa, o oe na ia te oe, Yesu, o oe na ia te oe le anganga pa ia, na te whaamanaina, au mai fo I le poto, au mai upo e te tau ona e whaiatu ai, ma e whesosohani ai, pa tau tai tato a inga, ia matau I le atua. Amen. Tato te talo puno mai o au. Le atua e mato te o mai a te oere nei tai au whawhetai. Whawhetai ta malo anga le lei.
Whaftai le tua lau tau singa o mātou soifua le tua lewa mātou o nei aso le tua, mātou te langona ina lo whatasi mai. Ta mātou te wha maulalo ia te oele nei tai au. O le a mātou te tala ina lo upu le tua. Mātou te talo ta mai ia whaapeo na fio mailo nganga pa ia wha mala malama. Wha mala malama mātou loto, mātou anganga. Ia whaapeo na mātou ta lia lo upu le tua. Ia whaapeo na mātou whaalongo mausitai. Whaalongo ma whaatino. Ta mātou te talo le tua ia whaia lo fina ngalo. Whaia lo fina ngalo le tua i le suafa Yesu. Amene ma amene. Tai tonu lewa tatou malama le autul tatou a kalena, a le aiso kalena wha mole. Make sure e ki alu kua a wa aiso kalenga. I e malama po o a tatou fuafuanga tatou e kalesia nei tau sanga. Amen? Ia ole masina le nei o le ale autu. E fia tali mai sesia te au le ale autu o tatou nei tau sanga. O i le nei masina. A wha Samoa, tai peo Yesu. Wha malulu atu o leo tiu stai ale angang pa ia, wang wha mele angang pa ia, o oe o le ai tiu stusi nei tai au. Wha malulu atu foi, e le foi sau tu stusi, a e vai mai e le fai tau, ia wha malulu atu, pia le ta wha matala atu. Amen. So, o le tatou autu le nei masina, o le mele tai peo Yesu. Ai iei taimi, e nofo tangata whapea, e le o au tai. Na e nofo la ia mai whapea, o le alea ngā, o le serious ia, ka ika ia, e le sau tofi, e le sau tofi tai, e le sau meo whai e wa avea ia o ma tai. Ai iei le whaiwhi au, le Amelika, John Maxwell langa ingoa, o le boto ia le whaiwhi au le mele tai. O te tonu la, ona o lana whaitau le whaspa ia, wa mauai fo ia na whaalinga, e whaapela na manatu, o le mele le tai. Ka ilo le whaasamo le mele, tau se lau on sfulu tike li, ku se alu ka amilo whaapela le mele le tai. O le winga la le o lana tala whaapea, o oe mau. E iei le ona tonu, ai tele taimi whaapea tatou o le tai, o le tata le tai lalo, oe maua mai le mele. We think of leadership as lead down. So whapea o au e tolu lok whanau. Ia, o te tai lama, e tai lima, o au le lalo submit. But ma te tai lama whanau, amen? Tu sala o ma au le tai lok whanau, e sauna. Amen. Ia, o le la whaatai atu le mea lea, whakusa o le aonga o le whaiwhi au lea, whapea. O le tai, e leo na le tofi. O le tai e lau tele atu, e yeilanga e circle, 360 degrees. Tike li tau se lau on sfuru. Le lau tan whaangawhe pauli, well, wheme walu e pau. O e lea whaangawhe pauli. Le la ku pauli i le o ngā kou. E whaamala malama e le winga o la o tala le tau whai atu. E vai a pauli, o le ala na tofi le i e tato e kalesia, whaamolmole. Tai o lau auna, Luenga la le tai ia i, oi le stata le tai ia. Connect group? Petra? Serenity? Mau i. Sao au. Eva aila, kusa le winga le si mea whamai e le whewhe au lea. E ke lead lalo, e ke kai lalo, pa e ke kai fo i whapea. Ke le lopo le alme ka un mele, across. Straight. O aila le tai whaatasim Pauli, le lau whamtalatu e whisosoane e tato a onga Kusa Pauli, o i le tai o lau auna, e iei le unga li le Joma Rosie le tai le phase 2, e iei fo le si unga li le Jeremy Malusia, e tai le Arise. Tu salau la tau i e level. O e maua main mele te whatue. E level le oi le ngofa mai i ale le ngofo i.
So oi lengo fa Joe and Rosie. Because au vaenga I a foi, e level a, le lako ngā luenga le whai. Jeremy, ma Lucia. E leo ngā o le lotu la, e iei foi si mea e level a ia. O te le malamalama po le alanga luenga pauli, pa e iei anga work friends le I. E iei langa a inga. E ingi uso tuanga whea pauli. He's got siblings siblings. Le iei. O e malamalama mela le te whai atoai, o le kanka ia level a. E kusi umala, o le aoa o le taitai lea, whamai e te taitai lalo. Pa e iei foilo ngā luenga e te taitai ei, I kanka ia le koke level a. Awa aila ia le, oile pule a Pauli. Ji, pana, ya, ata pana le ngofo I. Wai foi le skanka pule ya Pauli. A poskolo. Oi, le kwa mankua, o Pauli ngofo le management team. Kasi le vainga e survey Pauli. Kusala le o ngā lea e whapea. O kako, e le ngā o se kofi e kasi a, e le ngā se kofi foi kai. Nga whaile oi ma kai. Lei o le iei umaawa ngoa ia I le kangaka e kasi, e ma whai iei o ngā kai. Wa asau au ia Pauli I makofongo ia whaile management team, ai whai se fasili le apostolo, o le ase manatu, kai mi ngā whaile mangaku. Ai sea, o ngā ki kai. Ngā ki fisosoangi, kere I sau ke ngofo. Amen. Yeah, so, o le winga lao tala lea, o le wo fia amata I le mea lea, whamai lea ngangapa ia amata le mea lea, ia malama tātou, e tai uma tātou. E iei pete a onga, le te a onga le umalo a onga, o young person, ngai ke kai. O le kanka ngai kai ai, o oi. Ma o le kanka le ngofo I le onga kongu, o le kanka whainga piko whainga kai o lea. O Pauli, o the hardest person to lead, ya Pauli, o Pauli ya. O kang foi kula uswafa I, lo ingoa. Ese is the hardest person to lead, o awa. E whaingofie lima, e whaingofie kamaiki, whaingofie ngaluenga, ai aolo le kaimi e kai e iau. Whaisinga whainka Whai mai le upo lea kua, awele avenga, ala e whamai ese, le ai teu I. Oi malama. Tato lango lenga whai le wasan tenei. Ki nganga whai mai le upo lea kua, ai maua, ai sea, whaingkang kai melea. Whaingkang kai a kako. Ia, o le laka ko wolo le upo lea tua, amen. Sue lo tusi whamon mole, I le mātaio, lono matao pue lufo lua. Lona whai upo e tolu wha, ai whaangata le whaasfulu. Mātaio lona matao pue lufo lua, whai upo e tolu wha, e ngata le whaasfulu. O le tusi le la tatou o iai, tasi le tusi o te talitonu, e whaali mai nā le tāua o le mafutanga. O le vasolen tenei, o le sa tusi tatu tālena, le relational, Jesus, the relational leader. O Yesu, o se taitai, e tāua ia te ia le mafutanga, po le sootanga, po le vā. E se la le mele na whai le anganga pa ia le vasolen tenei, amen? Tusa lasa wha o ngā le apostolo, le lenga sui le alunga launga. Ai seanga, lai usita I le atua. Amen. Yo tatu fo usita I le atua. A te fia o maila le manatu lea, e a mata ele tatu launga nei tai au. Ia, whai tau loa tatu matai u wha mulmole lava. Wa maua. Le ai, kal, koe a maka. Ia, ua wha alongo, te au wha sayo. Poto mai lea mea. Ona fasili whaatofo mai ai lea ia te ia, lātou.
o le ao tula fono ua whapea mai. Le ao oe, o le fea po le inga o tula fono ua sili, o na whetalai atu ai lea o Yesu ia te ia. E te alofa atu lea lii o tua, so a atoa, anganga a atoa, malo manatu a atoa. Lua toa oi, e pei oi. Amen. Amen. So, o le tato tusi nei tai au, le la amatai, whai mai wa sau le farisaio wa toftofo. Toftofo ia Yesu, ma fesili iai, o feo tu la fono e pito sili ona taua. Taua. So, whai mai lea, soswani mai o tau ia. E sao lea, tu la fono, lea le mea ngai tusina. Pito sili. Autu. Yep. Lea le mea mua. Alofa lea tua. Whawhena alofa lea tua. Loto. Anganga. Manatu. Ma naia tele tato aunga nei tai au. Tusa le whamaile tali o Yesu. Mantua o Yesu le tate titilo ai le tato te wa ai lona tai. O lana tali i le tangata le Pharisee o whapea ia o le mea mua. Cause o le tula fono le, koe atua. O le tula fono le fasili ai le Pharisee o lea o fea. Tula fono mai fea. Fea ngainga tuai. Telo tatou masani le 10 Commandments. Pa whaitau atoa tu la fono o le fea ngainga tuai. Tu say ova le ono se lau. Tu la fono. Mantua tu la fono i na o mai e le atua. Ia tama whai ei o na whaafoi ei le afoi Israelu. Ia alu soro ma le lato walunga lenga na wala au ai le atua. Au mai leo tu la fono e whanga le tamu whai e ona whaatontonu. Whai mai la le Phariseo le wa fasili a Yesu, o whele tu la fono au tu, whele tu la fono e pito sili ona mātou stai ai. E tofo, ai oka se maa ngai o le tali a Yesu. Whai mai Yesu, ia e alofa le atua, i lo loto atoa, i lo wanganga atoa, mau manatu atoa. Lona winga la, a whapea la e o a tatou mawhawhau le tatou savalinga. A tatou mawhawhau i le atua, e tatau o na tatou alofa i le atua, ma mea lava. Mea atoa lava e ave ai. Ave le atua. Ai whamai ale tula whanolona lua. Whaftai Paulo o loo o whaalongo atu lawa lo siu fofona. Lo fatua oi. Pei lava oi saunga le wha pupuak, sorry. O mai la lo tua oi, whamai alofa Pei lava oi. Lona winga la, te tau ana alofa moi fea. Ia oi. A le loe tātou alofa a u lava lea. A o le loa alofa au. E le mawhai ona o alofa atu. Oi maua mai mea lea. Tu sa le whai mai le tula whono le lona lua. A o loi tangata. A o lo le tato tua oi. O le lafa a whaingo fiatu wha pe waka fiu e kusi le loko ungilisi le mea pālengi wanga le scale. Kwa le pasi a lau drawing. So le la laku le sisoa. O e maua mai mea le sisoa le alfa pea. Mea ka maiki le sisoa. O le kusa le whai mai le second commandment. Longa lua, tu la whono lona lua. E tatau o na pāleni. Loa lofa i lesi. Ma loa lofa nei te alofa ia oe. O te lei lope o whaalongo se launga whaapea i se lotu Samoa.
O a una tupu mai le lotu me tisi o te le ilope o whaalongo se mea whaapea. A le ki lia lava le upu o le atua o Yesu, lana upu lena whai i le Farisei o lea. E le ma whai ona e alofa atu o, a le te le alofa mua i. O le sila me tauna mau e tātou. So le lakusi i le upu le ui. Pāleni. Kaunga lele siso, kaunga pālengi le lei. Ova le alofa o oia oi i. Ia, loinga wa le pālengi, amen? Wa selfish. O e malam lama mai, o le upu whasa mo le mele selfish. Whapito a oia oi. Amen? O ka kola unga nge kai au, e soswangi mai o kolo o whasa mo. A whapela wo ovala o alofa i. O le almele la tupu i. O le pālengi, o le lesi upu whaanga i, o le selfless. Kusa lea wo le kea oia oe, ala wa e halu umai whai umai o. A le whaale vlave le mea lea. E le pālengi loa, wa makanga vesi le mea. O la uwhakusa oa e vevesi a mea. Kosa le mea lea le mafukanga. E iai kaimi e so e le vasa, amen? Last week lenga whai mai, lea fwe le kala le aposkolo lenga whai mai, e iai a le fwe, le season ma le avenga, amen? E whapena fo i tato mafutanga. E whapena fo i tato so tanga ma tato tua oi o tangata tato ainga o le kako, tangata e tato whainga luenga, e ama, tangata uma, e iai taimi, e vevesi ai, Ie taimi e clash ai le mea. Tele taimi, e tupu le clash a tātou, o ngā le tau te le ustai me ia mua. Le lau tau mawhai tau e whaamatalatu me lea. Sometimes, o tātou, e alu se, ona wa au mai lea lofa lea sa tauna awe lea tua, wa au mai i tangata. Me le ka ule idol, pea whaamatalatu. Mua isi mea ma le atua. Le whasa mo le idol. Tupua. So sometimes, wa awele mea atua au mai i tangata. Se. Amen. E se apua. E lesi foi la mea tupu ia tatou. Wa alu o ma leo tatou si tale mea lea. Ai se le leanga le mea lea. Ai kei loa, ka ko le upu le atua, whamaile Ioanes fumale toru, pea le lau tano whaitau atu. Ioane mataupu sifulu tolu wha tolu lima, whamai whapea, o Yesu fo ile whailantala. O le polo e inga fou, o te tuu atu, ai ate o tou, ia o tou whealwhani. Whapei ona o alofa atu, ia te o tou. Ia whealwhani fo i outou. O le mea tāua lea te mana o te poe nei tai au. O le mea le ilo ai e tangata uma lava o so o outou. Pea whai ua outou whealwhani. Pea whai ua outou whealwhani. O le mea la le tāua le mea lea. Whamai lea tua. Because sometimes whapea tātou. Se o au lela o sau pea ui o te vivi i lea tua. Te sau pea o le lotu ma o tō anga pēha o ia lotu. Ai leiloa, e iai tangata lotu e tele o tautala iai. O ngā iei mena tutupu. Kau vevesi le mea. O e malamlama me le te whatue. Ngai sawale e vivi, e koe alut whale. Ai lei kei lo le leia. E ngai kele o alofa lotua oi. O te leo whamasino se siwai maua fo ia o mea lea. O le winga la, o le upu lea o mai lea ngangapa ia mo i tātou nei tai au. E le mawhai o nei ustai i. A wale ustai i mea lea. Because le wawhai mei tonu ale upu lea Ioanes fulu tolu. A oe o se so moni. A wavea oe ma o so moni o Yesu. Lea me tupu. Whealwhani. Whealwhani tātou. Amen? Amen. So, o te taitonu, whamaila o le
Au tū le te mana o te aluma o le fale nei tai au. E le o meia e kongeki. E kongeki ko lua lea. E le mawhai o ngā tato mai whai umal mea lea. Ai le se mea lea. E le mawhai fōi o na tato o whai le mea lea. Ai tia i mea lea. O meia e koneki le to o lua. Wale o uman whai tau atu Ioanes Fultonu. Whawhena i loa so o Yesu. Whawhani. E loa lofa. Amen? Amen. A o toi saula o toi titilo le mele, la ka koe o le sisoa. Lo inga la a whape leo tato pālengi, leo whai meile upo le tua, ia pālengi loa lofa ia oe ma loa lofa le stangata. A whape le te nofo i le 30% i. O lala le pasenge, kaunga ngofo i ka ua i le mele. I loa lofa atu. Kolsful? A ovala I decline le card over here, le pālengi le mea, a makanga vesi le mea. So, ole winga le mea, ole e se mafofonga, e se manatu se si le mea, le whawhena e lofa oi a oi. Fale, did you say something? Look after yourself. Look after yourself. Sao fale. O le mea lea, a e mana o e alu lo pālengi o le mea lea. Look after yourself. Look after yourself. Ai lo o te fia e te alu whai, lo massage. Ai lo o te fia, o alawa me te fia wha fia I lo loto. E tā ua lo whangale, love yourself. Alofa ia oe. Wa o lo le taime te sauai afoi, e mafuta ma le stangata. O lawa tumu lo ipu. Wa yele e mawhai ona watu, amen? O le si foi mea e te iloa te alofa ia oe. O le whai o le mea lea. A whapea lai tau te tatalo, lai tau te angapongi, o lai tau te tō anga whaita tō lotu whale a inga, mea whapena, lela alu lunga le mea lea. Kos mantua, whamaile sangata, o au walawa ke ngofo le kolpasengi. O la ofisili ia oe. O le finangalo ngā le tue te nofo pe le kolpasengi. Le ai. O le finangalo le tue i tatou tupu pea, amen? So whapela e alulunga, ona o le tatou alofa le tua, o le winga lea e tawaina wha lautele, whatele, whatele tatou pasenge lea, amen? So o le tupu lau tatou langa wha lea nganga, tupu tatou mawhauwhau, tō anga e alu le gym, mea umaia na umaia le tua, a alulunga le pālengi lea, umai whai fo I lea, ona tatou alulunga le alofa. Mea ngā sometimes e sauai, ka uai le offering, pe ka umai sā muoma, koe, so le, wa uma le, wa uma, oops, wa aisi mea koe awaku, you know, pa ongai sea, ngā lele o kausi kako le mea lea, kausi mua le mea lea, alu ai lunga le mea lea, pa o le mea e kausi I, o I, wa lofa tatou moni le tua, ma tatou loto atoa, nganga atoa, manatu atoa. Mana o I o tatou whaile finangalo le tua. O le mea nai tauna wha mua. I o tatou mawhauwhau, ma o tatou o langa, mo alawa mea tatou te whaia. Wha mua le tua. O lea le mea mana o le tua whaile mea lea. Tupu mais whaalawe o lea le mea whai. Vesili mua le tua. Alu mua le tua, o le tua e amata uma mai mea. E amata mai I, ai loe tā ua whaalongo I le fonga le angang pa ia, tatou stai foi I le fonga le angang pa ia, o le mele, e alu lunga. Alu lunga, ngai vai foi la ia lea, alu lunga le alofa mo lo tua oi. Ai sea, ngore sau mai I. O I ai e fi rei le mele, whawhanga I na ile mea lea, ai fi alu lunga le pālengi, a mata I.
a mata I tātou. Amen. A ese le tāua. Tuso le autu, le te fia tau tala I nei tai au. O le mea le mawhtanga tātou, ma tātou tua oi. Tu ia le tua, le te loa malam lama o ma tātou. I le atua, ma mea te tauna ave mea uma atoa mo le atua. Au te fia tau tala lava au, I le mea le tātou vā, ma tātou tua oi. Amen. Le la tātou ola le si tusi lea ma taio, lona ma tāu pue 5. Maualo tusi. Le la fai tau tātou le fai pue lufu matasi, fa ngata lufu ma le ono, fa monmo le lava. Maualo tusi, fai mai ioe. Ia, ia. Pea fai foi. Sorry. Wao, o te whai atu I te outou, ai se I te fua I lona uso, e nofo sala o ia I le whamasinonga, ai se whai atu fo I lona uso, raka, e nofo sala o ia I le fono, ai se whai atu fo I le vale, e nofo sala o ia I le afiukena. Pea whai foi e te awatu lau taulanga I le whai taulanga, ona e mana tuai lea. Nā tu ia I lea mea o lau taulanga, luma o le whata whai taulanga, ai alu oe, mua I whaalelei yoso, e sawai, awatu lau taulanga. Amen. I le tato tusi lena whai tau. E whaali mai nā le tā ua o tātou mawhtanga I le atua. Wha mai le atua, a e loa o lai e le tangata o lai le o fia ia oe. Tu lo vi inga. Wha mai, e tāua ia o nā tu whapea, woi, o tātou, we're created to worship. A leo wha mai le atua, a wale au mai lo vi inga. Alu e wha lei mo lo uso, ona e sau wai loa lea. Sau au mai lo vi inga, o mamau 5. Wa uma ona whaalelei, le mea lea na se. So ia ula, o le upo le atua mo I tātou, a tātou mana o ia whialo whani tātou, ese le tāu o le mea lea, ia tātou o whalelei, ia le lei tātou mawhtanga, tātou sotanga, tātou vā. Wa uma taimi ia sa, you know, e o mai tātou, o te le tau tala le si e ka le si e le o tātou. Au tātou wā. O au foi. A le whai mai le atua, peo le upu perfecta le na uwhatu before. A mana o tātou e o le level lea, o tau foi na alulunga tātou a meo. Tau foi na o tātou sesi level, wa I loa I tātou matau le atua. Ai sea, o le matau le atua, o le mea la, le la iai a tātou le anganga foi ngale, ia wha sao, ia wha lelei, ia awane I se mea. Lea le tau me, fe se a ia o mala o tua oi. Ai sea, ono lo nau I le atua, ono lo walofa I le atua, o lela o sitai I le atua, o lea o le sau e au mailo vi inga, a la o vili I lo o le na mawevesi. Faisi tā tofe, tā tala noa, tā whaalelei. Amen? Amen. I le whai upo iwa, o le mātai o ana lona whai upo 5, whai mai amuia e whaatupuina le while mu, a wā e ta ua I lātou o atalii o le atua. Amuia o e whaatupuina le while mu. A o mawhawhau I tātou tangata Samoa. E se le whainga tā o le mea o le whai o se tala. O se nai te loa o iei le mea la walu se.
Pea o mafau fo i lo mātou fo i ainga o tuputupu ae. Iei se me walu se le matou ainga. Ia e tu ua ia. O mātou la e le whānau. O au se e lo uso matua, lo tuangane matua ma lo tuangane le titi. Mātou ainga le tuputupu ae, New Zealand. Ia lau whailangi le malanga o mātua. Ma o te whawhetai e le tua mo mātua. Awa o tuputupu ae a o le titi. Sa o ai so o le mea lea e iei mea tupu. Nga tua ia lea le se tala e whaia. O a o la lea. Mantua le whanau New Zealand, e iei fwere mea na le fia poto, fia, lau ilo uma mea. Wa iei a o i sila ngona fwere nane, le tala noi, le tau tala e whaali me ia, bla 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 bla. Ia le taimina au mai e le anganga pa, ia le whaalinga le ia au. Ese, o e malama o mātua, e le i tupu ai e se ainga e tasi. O lau tina na ave whai i lesi, lo matua, ave foi lau tamā, whai i lesi a ainga, e le malama lātou i le whauina o se ainga. O nau e nofo o e mai whamasino o mātua. Ai te le malama mea na o mai e la ua. O le winga tonu la le utoi mai le anganga pa ia. Le tau o le whai se mea fau. O te mantua se la ua na whai asa fo i o ia mato e kale sie taita. Whapea, alu le whale, whai o mātua. O te le mantua le upo le atua le na whaanga. Whamai le anganga pa ia ia o le taimina, alu le whale, whai o mātua. O oe te alofa ia la ua. O alu ale fia le aso na, o lato o nofo le moenga lau tama, o whatu le lau tama, o lai nofo mai lau tina. I love you, Dad. I love you, Mum. I le taimina na, ngā titira mai lau tama, whapeanga fōlinga. Fia vale ele. Whapenga ele masani. O le whataitainga leo e whaise mea fōu. I le nā taimi, a leo te aonga, I think la aonga universite, alua, whai pēr lau whainga, whamaile angang pai, I will give up. Alu pēr whai o mātua, I love you, I love you. Awa le alunga o words, alu whatino le alofa. Ngau tō anga le whailinga luenga lea, o le I love you, I love you, I love you. Whai mai le atua, e longai kei loa oe e se, e le malamalama o mātua, i le I love you. Ongo le iei se I love you, mō lātou, oe malamalama na me le tupatoi. Lewa, o lo tilana ma liu le luafe ma le lua sifulu, lua futasi, lua na ma liu e lo tama. E o i le mea la sifi mai la ua matou no nofo nei Australia. O tane whau lai o le I love you from my mum and my dad. O le winga o whameleanga pa ia tau atu ai le nāmoli mau. O le mea ngā tauna o e tātou. O le ave le upu le mau e tātou. Ave e tātou ainga. Whai se suinga. Whai se mea fōu. Amen? Ia le wa matua alua e se al me le wa alua i launga ne taia. A le toe au mai, o le winga o le whaiupule le iwa, e tau o na whaatupu e tātou le file mū. Aua le ngā lalo. O leo mau mea le tau no whaatupai. Wha mai le atua, au mai lunga me ia, tau na tau tatala i tātou. Tau na whaamatala le whanau. Tau na whaamalama le leia te i lātou. Iei loe lātou, le ala moni, wale mea te tau nā aluai. O te lei loa po ACA e whaapenai le tātou atu nuu. Ene lei lope sefo iau, a wau ia ma lou wa ai, i lou tuputupu ai.
tele taimi e le tau te tala tātou mea te tauna tau te tala ai. Tauna au mai luma, whapea tātou, popo lalo, aua nei loa sesi, aua nei loa e pai mapai, e mana o tātou ngā i lalo. Ale mea te tauna whai, au mai lunga. Au mai lunga o le alawa le whaafita auli, o le alawa le mea wasa se. Tala noa le, o le file mu moni le nā. O le tangata nā, e iloa whaatupu le file mu. O le iloa alu e whai se tala. Alu e whai se whaamatalanga. O le tangata nā, o te taritonu, o le tuainga tangata le whai mai e Yesu te tauna tatou whaataitai iai. O le tangata e whaatupu file mu, o le tangata i loa tautala. A ie le taimi. Me i o tala e whai whautauta e iei taimi e whai ima le taimi le tauna whai iai. So mea nā, te le whisosoani o langanga pa ia te i tātou. E au mai lava le anganga pa ia, le taimi e te tau wai o na whai tala. Amen? Amen. Toi titi a oma tātou launga. Koe lea tātou alu tusi lea mātai o sfulu ma le valu. O le whaipu e sfulu ma le lima, wha uma le sfulu ma le fitu. Mātai o lona mataupu e sfulu ma le valu, sfulu lima i le sfulu fitu, au maula tusi yo e mai. Ia, a whai e anga le anga mai lo uso ia te oe, i e alu, ma o ai ia te ia, lava o lua maia. A whai e whaalongo mai o ia te oe, ua e maua lo uso. Ai a whai e le whaalongo mai o ia, lua te o ma se tasi. Po se to lua, ina ia whaamaoni ai upu uma. Amen. Ma lo lava le whaitau ne tai au. O ai nā e tau tala e tato tusi. Yesu, o le aluinga o le tato tusi. Whamai a whapea nai e sesi o nai te iloa i ele mea sese o le ale mea tauna whai. Whalelei whapea. Sao le, o ele wala au mai le face. Sao le tante le wala au mai le face. Wha mon mole. Wha mai le tua, ai e se meo se, alu sao i le tangata lea, ngai te iloa, le i ele se. Amen? Ai alu, ke alu anga oe, o la u lava fautua lea, au le whailunga o se email, au le whailunga se text, Papa pe ngai ke loe ele me ngau ki ngai lo loko. O le whankala me le text po le email. E la kualo upu waku umame uma. Yeah, sometimes e be e tough le whaitau. Oe mau se email fa pe ngai tough le whaitau. O le pesta o le alua oe e whaasanga le lei. Ma le tangata ne e te tauna wha le lei. Amen. Whai se kofe. Fai se kofe o se mea se fale ainga, fai le leise lua tala. O lo fautua fo ile mea lea. Le la alu umai se mea, o ai se mea pefa pe le e te latu fai tala e le talia, o le ale mea lona lua. So +1. +1+2. A leiloa e ka le sia. Ko sa lewa au mai e Yesu le formula. O ka le maa ngai o le formula. Pea wha pea e vevesi le mea. Wai aisea, e vevesi. Iei taimi e vevesi ei. Le lope ke o maturo la unga wha pea ese. Fia whai sa o kofi ma oi.
Eu popua le la fa me fi makeu. Ale formula lea. Leo au mai le upo le tua. Ma tai o sfulu ma le valu. A ye se me se. Po oe na fai se po lato. Ai lolo e oe. Tu lo vi inga alu fa lei. Ale fa mai Yesu. Fa mai o le formula lea. E fix ele me lea. Alu oe one on one. Awale alu ka o. Ka waku I. Ka waku o ma o ma o. Awai lo uma laulangi ako. Ale ngofur ka angka e unga le mea. Mai Yesu alu saoa direct face to face with the one person. Amen. Church, no ekalesia pele. Tu le mea lea, o le iei o se mea tupu o se lo tava po so va masesi. Ona lo le lo li poki me le Teams chat ai le. Le leo sau se Teams chat. Le wai lo uma. Ale mea ia. Kauanga face to face ale one on one. Uma lo face to face ai laku ele kalia oe. Alu malo plus 1 malo plus 2 pele. Lava le 1 male 2. Onga lefa mai le kuspa e lava le 1 male 2. Ale lo e kalesia. Nyo kamai fau kuaku mea ia. Wa masangi mele wa kere fo yo. Bebês, low life. Ol kaimile lai ke loe ke alu e faiso tala masesi a. Kaimi ale kanga e kakalo. A mai le nganga pa ia le fautauta. A mai le nganga pa ia upu e te loe fa matala le le atuai. Le mele na tupu. O lo langona lena wa yai wa ti ngā. I le mea lena whai le tangata lea. Ma whamatala lei, whanga le alu le lei, ngai kere o wika, e kere o angry, e kere o... Kau lusa ka words e. Ai sea, ngo I. Onga ke alofa lea tua malana ngadu wenga. Ai alofa lea tua malana ngadu wenga. Ia, whai wha lei mea lea. Alu wha lei, pēi alu taimi lea. Alu like ke low e calm. Okay, alu kemi like angry eh. Ai alu e angry ia wala ku pa me ia. La kolole le message apostolo ke sa fai so fongo. No jokes. Ya ngo kele fongo mala apostolo. Na. Ole opule mo tato ne tai au. O le tangata I loa pa tupu le file e loa alu whaitala. O I loa le formula lewa au mai Yesu. Taulan tatou stai le formula lewa au mai Yesu. A o toi maua tatou lea e apo. E se mesi se tupu na ngāra. A i loa le mesi se tupu le me whai. Whaitala. O ai tau talai. Tangata le antina I lo loto. E le tau loa uma laulangi ato me leo tupu, amen? Mea ngai maua I tātou le whealwhani. Ona o le tātou nau, ona tātou alofa I le atua, ma lana ngaluenga. Ona tātou alofa I le atua, e tātou loto atua, ma lea. Anganga atua, manatu atua. O le mawhauwhaunga nā, le la whai e tato whainga le fau. Tato stai le upo le tua, amen? Amen. All right, too late mai. Wa uma tato sauninga, wha mon. Sorry, too late mai, wha mon. Le la uma tato sauninga, uma sumaya sungaya tuto tasi. Famon mole lava tia pe mfaintoi usu tato pese mo molenga faile vi inga. Ale usu tato pese. Famon mole. Mo mai. A usu le pese nei. Famaile ngang pa ia.
ia e vivi atu le atua nei tai au. A o e vivi atu, ia iai te oe le mawhauwhaunga lea, le atua o te alofa ia te oe. Ma lau loto atua, ma lau anganga atua, ma lau manatu atua. O le mea lea, o lea o nau ia whai alo whina ngalo. Po ai lava e whaati ngā mai, o lea o usita ilo upu nei tai au. O lea o whai alo whina ngalo, o lea alofa ia te oe ma lau loto atua, o lea o alofa foi i lo utua oi e pei o au. Amen. Sa auni lo loto nei tai au, ia e vivi atu le atua, ma lo wanganga wa sao loto i le upu o le atua nei tai au. Fa mai foi le atua, a e vivi atu, o la mata o na mai le atua ni whaalinga fau ia te oe. E iai tangata lo ainga, o lea e alu le aso nei, le vai aso le nei, o la e alu e whaisautanga. O le koneki e le tua le tala le te whai atuai, ma le upu perfeta le na avatu le amatanga tato launga. O e maua mai ni mele te atuai, wha monole. Ia, o le ausu le tato pese, ma tu atu lo anganga le tua, po lea se tala le anganga pa ia mohoi. Ma mai le tua. Ei ni me whainga tāle sa e savali ai. A wai e whaafisingia po ai oe. E leo ni mea ia na e manao ai. Wa mata na saule fili. Whaasese. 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 Sa la wha mai le atua. Ia e tūlai, ia e vivi, ia e pese. E leiso mea se na whai. Wha mai le atua, e mamaro loto. Wha mai le atua, tia wafine. Oe se wafine, mamaro loto. Ai wa avea ia mea wa tutupu. Fa mai le atua. Ma ave se ai folo ma fofau. Ma wa ma mawhai lo loto. Ma wa avea ma se avenga ma mawhai a te oe. Ai fai mai le atua mo oele nei tai au. I love you. Te alofa ia oe. I love you. You belong to me. And I'm so proud of you. I'm so proud of you that you stayed, that you stood, that you have not given up. Lai sila fia le tua lo loto. Lai sila fia uma le tua mea uma. Fa mai la le upo le tua. Le lau kang fa peritani e fa malulu atu tatu e kalesia. Really, the Lord is saying a new day is coming. A new day is coming. A new song is going to birth from your belly. Right from your belly, a new song will rise. Fa mai le tua, kango e tustusi lalo upu le ang mai le tua. Lo yaivi inga le tua. Pele o ta vita ma mesa tupu lana o langa fapenana tusi ai le salamo. Lewa o mai le tua le salamo fo mo oe. Fa mai le tua tusi. Tusi, tusi, tusi. Pese, pese, pese. Vivi, vivi, vivi. Fa mai le tua o le mea le la sanga le la e aluai. Oka se levo le la e aluai. Because alo nau le opo le tua. Nau le upo le tua, fa mai le tua, le la fua mai. Te le fua le la fua mai a oe. Sala la unga le upo. Perfetta. Au mai le upo le tua, le ale upo le poto. Word of knowledge, word of wisdom, speak it.
Aua ngei, for me the Lord saying, aua ngei, shut your mouth, aua. Aua ngei mapongi lo nutu. For me le atua tatala lo nutu. O lo o iai se fe au sili, o le amaya te oe. O le afa pena ona e launga atu, la e peofeta atu, la e tamoe. La e tamoe, la e tamoe, la e tamoe. Hallelujah, hallelujah, Lord. New day is coming. New day is coming. Joy, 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 joy. I speak joy over her right now. Hallelujah. Swafa Yesu. Amene, ma amene. Praise God. Thank you, Jesus. Ia lele afa ai utatu sa minga lala mai lalo fa aftai lava. Sili ese oelo mato utua. E matautia lo walofa ma lo wanga lei. Mato langona ina le nei tae ao le ie le taua o le oina o lau upu tonu o lau ekalesia. Mato tali tonu le ie o lau upu e le lei ai mea. O lau upu e malu ai. O lau upu e tapuni ai le ie le ngutu o le leona o lo fea luai le lalolangi. Sa tani e pei o se leona tangi. I nei tae awa ma lau upu na fola ina le ie lau au auna. O wala au le suafo Yesu ia whaatupu pea lo mātou oli le aso ma le aso. Mātou te whaanongolongo i au fionga pa ia lo mātou tamā. Whamanuia ia pasta tia le ie mo lau upu. Whaatumu pea o ia i le mana o loua nganga pa ia lo mātou matai. Ia mātou te leo whaatasi mo mātou mātua whaale nganga. Pa iatu lau whaunga le ie i lo mātou mātua whaale nganga ma lau whaamalolonga i le tino le nganga ma le mawhauwhau. A wao la ua tiute wha apostolo o loo iai Amerika. Mātou te tatalo le ie ia e alofangia le neiva yaso le sābalinga lau e kālesia. Le ngata fo ilea o mātou uo ma e masani o mātou mafuta le nei tai au. Ia mātou maua se vai yaso e tumu i whaamanuyanga. O se vai yaso e mātou te oli ai. O se vai yaso mātou te maua ai mea fou mai a te oe. Mātou talo, whamanuia ia i lātou na ngā lulua i le nei tae au i le kāpaka. Mai le English service i o mai i le Samoan service le nei tae au lo mātou tamai. Whamanuia ia i lātou malava na ngā lulua i le mukuka o le worship team lo mātou watua. Ia mātou maua au whamanuianga. Ia o le tatalo lea e awa lātou le suafo Yesu. Lo mātou walii ma lo mātou whaola. Amene. Amene. Ia manuia le vaiaso, awane misia le vaiaso la asau e so o ai le tatou wata le fai. O auna le la o e tatou le vaiaso fou, ia awane e misia. Manuia lo vaiaso no Yesu. Amen.